Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ngati pali munthu amene ndi katswiri yakayendetsedwe ka dziko ndi mtunda wayimapo. Nkhani ya economy chuma 2012 chinasokonekera amene anathandiza kuti chuma chibwerere mu chimache nthawi imeneyi ndili Minister of Economic Planning and Development komanso governor wa World Bank anali mwana wana watipere muluzi ndi experience yakayendesere ka dziko ndakhala mundale kukutumikira dziko lino zaka 20 years. Lero kubwera kwa ine amayi ndi abambo ndabwera zafotokoza kuti abale anga ndikukuonani, ndakuonani, ndakumvani, ndikumva madandaulo amene ali mumtima mwanu kuti zinthu zili bwino. Dziko la Malawi amayi ndi abambo siyenera kukhala dziko losauka. Dziko la Malawi ndi dziko limene likhoza kukhala lolemera kwambiri. Ndakhala ndikufotokoza miyezi iwiri itatu yapitayi kuti kuno kwapezeka miyala yoopsa kwambiri pa dziko lonse lapansi. Miyala imeneyi akuyifuna kwambiri kuti igulitsidwe kunja, imene ikhoza kubweretsa ndalama mu dziko muno, imene ikhoza kupangisa kuti aliyense mu dziko muno akhale ndi makopi. Koma kuti izi zitheke pakufunika utsogoleri. Pakufunika utsogoleriso umene siwosolola. Simunamvepo kuti atupele wasolola pena pachi. Simunamvepo kuti atupele akwenda ndi pelo nthumba. Chifukwa ine ndinazipereka moyo wanga kuti ndikutumikireni. Ife kuti ndisangalale ndekuti aliyense azakhale ndi makobidi. Mane nkhondo yathu kuti Malawi akhale ndi ndalama. Kodi ndikufunseni azibaba amene muli zoona muzidzuka bambo machoka pakhomo mukupitano kukayima pansera mwachena bwinobwino kukadikira kuti akugayireni chimanga chimenecho ndi ulemu. Azimayi akamationa atiwonanso kuti ndife azibambo. Akulu ziyenera kusintha. Kukhala panzera mzibambo mwanaso alipo anawa kuti yang'ana mota. Munthu kuti akhale ndi ulemerero ndikuti payekha ali ndi ndalama. Ndizikamba nkhani ya ndalama. Chifukwa ndalama sakhale kuboma ayi. Ndalama zikhale ndi anthu. Tukuvana ndikamafotokoza izi ndikufotokoza chifukwa tinachitapo, acheya anachitapo kuonetsetsa kuti Malawi akhale ndi ndalama. Masamu ache tikwadziwa pakufunika utsogoleri umene kumenyereni inu nkhondo. Mukhale ndi madzi akumwa abwino, mukhale ndi misewu yabwino, mukhale ndi mankhwala mzipatala ndikuti zikuyenda. Achinyamata mukhale ndi ntchito, mukhale ndi mabizinesi. Chifukwa ife timakhulupirira kuti chuma chiyende bwino ndi bizinesi. Bizinesi ndimene imalemba ntchito. Ulimiso ndi chani? Ndi bizinesi. Tikuvana bwinobwino. Nkhani ya ulimi tikatengera ulimi. Mukalima kuno mwaononga ndalama zanu kugula zipangizo. Si choncho? Ngati simunalandire fetereza wa ulimi ndikuti mugulise mbuzi kapena nkhuku kuti mukagule fetereza.
koma mukaononga ndalama zanu zija mukalima kuti mugulise ulimi wanu amakugulani mtengo otsika kwambiri. Nthawi ya njala kuti mukagule chimanga chanu chomwe chija munagulisa chija mumagulaso chimanga chija mtengo otulwa kwambiri. Izi zisintha kuyambira boma la tsopano la 16 September. Ine lero mafumu amene ali pano, makolo anga amene mwayima pano, azimayi amene muli pano, inu nda amayi anga. Mukaona tupele ngati ndinu mzimayi mwaona mwana wanu. Chifukwa ine ndimalemekeza mayi, ndimalemekeza azimayi. Ndikaona azimayi nda amayi anga. Si zinthu za ulemu zimene zikuchitika mdzikomo. Kuti mupite kuchipatala mukapeze kuti kulibe mankhwala, kuti muzitunga madzi oyipa. Nde ine ndikumenyerani nkhondo. Tonse tidziwe kuti Amalawi agwirizana kuti pa 16 September chipani cha UDF motsogozedwa ndi Atupele Mulusi ngati president chilamule dziko lino la Malawi. Tagwirizana? Tagwirizana. Lero ndibweraso kuno tizapange msonkhano wa pabwalo. Uno unali odzidzimusa mautenga mukapeleke mukhale mokonzekera ndikula ntchito ndi olombo ya umpaweni kuti zabwere pano tizapange chinsonkhano konkuno tizacheze bwinobwino tikonzekere ulendo umene tikupita kukatenga boma kuti tapulumutse tatumikire mtundu wa Malawi. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Assalamu alaikum. Anduni moyo wangu ngati pali munthu amene ndikatswiri yakayendetsedwe ka dziko ndi mtunda wayimapa. Nkhani ya economy chuma 2012 chinasokonekera amene anathandiza kuti chuma chibwerere muchimache nthawi imene ija ndili Minister of Economic Planning and Development komanso Governor wa World Bank. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.